O te whiwhialawa e whaatalofa mau whalowhatu le mai mo le whawhakamai e le tunu ea e pe ona iai fo le nei whiawhi e le polo na ono le nei o le tāro Pol Kalame o Pesepesega O Le Kerisimasi o le ni tusanga lua whelua se whai pe ona winauto no whaalolonga ma le langolango mai a le company kesi a le Geocache Samoa Limited e pe ona iai le ni tusanga le whiawhi nei leo le whawhiawhi ai ia alo matama whanau e mese foi ia o tupu matamali o whai aonga a le aonga whaseila po le School of Maritime Samoa ia pe ona iei molinuu leo le a mawalo latu avanoa e whawhiawhia i le tāra Pol Kalame. Ai le matalia le tāra Pol Kalame ia ele nei foi vai tau e mese le nei vai aso tātou whaitaua so le angai atu le whamana tuina o le Kerisimasi o le nei tusanga e le tanunga lo maua lava le tunu se wholonga manuia ma le saunga le mu. O le pōpa ia leo tāpena mai leo whipese ia e te talalo iai le lātou whaawhiwhianga mō le nei whiawhi.
Pa malo whaaftai, malo foile, fonga, si fonga malie, ia malamantango fio lau vai pese pe ona e foile nei viafi, e le tautununga, e sa tele awa onga, ma le pisio le nei tausanga, mai se foile nei vai tau, ia sa whaavangavanga lava lo tu taimi, tape naile, tape nanga matango fie. Finau ma wha malosi, o le sina whaatunga po le sina pese, leo tape na mai ele whaafifianga, ale tātou vai pese, si mai ele mai moa, ma le silsila.
pese i le langi o leisi lea whātunga, stasio whātunga ua sila fia fo i le tōtele. Leo la ala tau whaafufonga i le fia whinei, leo le a langi mausuina e le a onga whaaseila. Simahena mai moa le tunu. Whaia sina tātou malolonga pupu mo le nei fiafi ona toi taliu mai lea se whai sina malolonga lau whai pese tā pena mai le vaenga whai o le lātou pō a mesefoi o lātou whaafifianga. O aso fia ua la tamai, pesepesega o viiviiga o le loto whaafitai, tātou whaamanatu whaatasi le aso soifua o lo tātou matai. O se sao fo i lea o la Universite o Ao Samoa, e rātu ila na NUS TV, o se polkarame whaapitoa o pesepesega o le Kerisimasi, a mata atu i le aso sfulfitu te sema, se i aulia le Kerisimasi. Tātou fia maaralanga, ua whanau mai le tamma o le whaoletanga. Manu ia tele le Kerisimasi Samoa, a meise pa anga alau NUS TV.
Talavalava le toi tali mai o le tāru pol kalame o Pesepesega o le Kerisimasi o le nitusanga. O leo tāpena mai lau whai pese le lātou pese wa whai ngoina pese. Aleluia. Si mai lau mai moa. Elena o le pese fo ele le ele malingi la to ia pe o masani ai. O leo tāpena mai le siva whai tanga a lii ia is a tasio whatunga o i loa fo ele tu tele. Ma tasio o le pese i longa le tunu o le sunga ia vania toloa. O le pese wa whangoina o sana o leo le a whai ele la to siva whai tanga. Pesepesega mai ele savili Tata mai maua o le kitara Tino amaniti Sama le malu peni angelu Elongo yo utino Umfana mai lo tatu faaola O Yesu keriso Oise a oseisi, sei sao fai mai. Oilenga o ita, leo fia auai. Oise a oseisi, sei sao fai mai. Oilenga o ita, leo fia auai. To sana mangalu ing mafai But if I only lay your little langa manay I live ai Emo mai la oki
Kerisimasi, Lanu ese ese. O me alofa wafe pasi a I ua whana mai le pepe. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Whana mai le tama, whana mai le tama, lo tatu pulu vanga vidia o le mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Lo tatu pulu vanga, whana mai le tama, lo tatu pulu vanga vidia o le mesia. Le fatawa au le fale o manu, na whanau ai le tupu. Le fina ngalo olo na tamau, ia whaatamu. Alona le whawana au ina mai, ai lona alo pele. Ia oli lele lo langi uma, a tota whai pepe se leo te tele. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana mai le tama, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga vidia o le mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana le mesia, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga vidia o le mesia. Oi se au se isi, oi se au se isi, se isa o whai mai. O e tawhia vivi, oi lenga o ita, leo fia au ai. Oi se au se isi, oi se au se isi, oi se au se isi, se isa o whai mai. Oi lenga o ita, leo fia au ai. O le naua te atu le whaatawhiti o le whawhiwhianga foi a le aonga whaseila po le School of Maritime i le nei whiawhi o leo tātu se mai loa i le tāua lunga o le lato pō ma le pese ua whaingoina o le tua ua liu tangata o si mai le mai moa ma le silsila.
le sotonai ia e masalolo anga ile tunu I tafaonga mamalolonga ia o eva e vanga e mise foi ia o asi singa e fea se siai ia mafeofo fo ai fo ia inga ia la tau le nei vai tau a tato wanga ia tuai mole fa mana tuina o le Kerisimasi le nei tusanga te nane foi ta penanga o le sa tai au e manatu o le tau alunga malisi ui no le tatu por kalame mole nei po mo le atu le ngang whaaf te tele ia e le pulenga malau whinga anuenga a le company a le Geocache Samo Limited ia tusai ia malau tautu mai o lo tau au e lango ai le tatu por kalame mole nei tusanga manuia whaasau saunga o le nei po manuia fo i leanga iatu mole sa tai au whaasai foia.